Vabbè ti vengo a prendere con l'auto così andiamo al centro città e iniziamo Vabbè va Beh no C'è stata una perdita di benzina Scusa che a volte mi ero dimenticato di mandarla in manutenzione Un giorno uno dei più grandi narcotrafficanti della storia dell'umanità Pablo Escobar disse Ti osservano, ti criticano, ti invidiano e alla fine ti imitano E disse anche che è facile criticare quando il problema non è tuo Caro Fan Upton voglio proprio fare una sfida contro di te Perché tu fino ad ora hai sfidato solo Nabi Accetta la sfida Nabbo e facciamola stasera E quindi io faccio i video solo con gli scarsi quindi tu sei forte giusto? Cioè allora tu fai i video con gli scarsi però Diciamo che A parole tue mi raccomando eh Tu li consigli scarsi però gli ragazzi sono forti Minchia chiara come spiegazione Che cazzo stai facendo? Cosa sto facendo? Ti sto sparando? No Non devo spararti dici? No Non mi stai ne prendendo niente Ah ok Ma porca troia Cosa succede? Non è valido dici? Ci sono problemi? Non ho detto Non sto dicendo niente a nessuno Sto sparando fra me Scusa Non posso parlare fra me e me? No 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 Nessun problema Ma sta polizia di merda Ma non riesco a killarmi? No Sei troppo forte È difficile killarti È inutile che mi prendi finito Ah ecco Ci ho messo un po' ma ce l'ho fatta Hai visto? Non sei come gli altri bambini che sono scarsi Se te è difficile killarti Ah sì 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 Eh sì Eh scusa Ma stai zitto guarda Tu ti fai vedere da solo Dai Vabbè Dalle persone normali Cioè non dico haters Ti fai vedere da solo Ah ok Sento una certa aria di rosic però No non sto a nero Si canne di niente Ah ok Mi sono sbagliato Ti resti rosicando Ti dicei Oh madonna mia Ti dicei Se sapresti l'italiano però Parleresti bene Ma a me ti ti ampli Guarda Quello secondo me non ci senti Eh no non ci sento Però so giocare a GTA Quello sì almeno Con l'account moddato Entro con l'account normale Non moddato? Vuoi? Fai come cazzo vuoi Ma perché entri nel garage? Che cosa stai facendo? Ce la taglia E che problema c'è? Ma stai zitto che è meglio Ma che fai con l'auto? Ah vuoi andare in città? Tu stai là Com'è che vuoi fare? Io vinco tu perdi Ah organizzazione fantasma Ah Che pezzo di marco sei Che cazzo ti ridi? Ma guarda Ma non rompere le palle Guarda Ok adesso scendo dai Ecco fatto Cioè tu devi vincere Per 2 kg in più Così Ma Non me ne frega 2 kg in più 2 kg almeno Si capisce Chi è forte Di no Ma tu avevi detto 2 kg non cambiano niente L'hai detto ieri E allora 2 kg non cambiano niente Adesso iniziamo Eh tu se non sto Non ce ne fa mai niente Stai attento Che sto usando il getto Non rompere le palle Non tua Non dica te 3 a 0 1 a 0 Sempre a 0 stai Attento eh Ho sentito che ci sono pioggi di meteore In questi giorni Ho sentito che c'è Ci sono dei nabbi In questi Si anche quelli Ne sto vedendo uno proprio adesso Lo sto affrontando Si anche io Ne ho visto uno con la taglia Eh si Si chiama fanabbo Si chiama fanabbo Dove lo Dove lo vedi Non c'è nessuno Che si chiama fanabbo Qui Porco Vado a mettere il mirino Sul lanciagranate Perché se no Sembro un bimbo minchia Se non metto il mirino Sul lanciagranate Quindi un attimo No ma lo sei lo stesso Anche se Anche se non metti il mirino Sei lo stesso Non voglio sembrare te Per quello Più che altro Tu dici che Tu dici di essere maturo Quando non lo sei Ok Tu dici di essere Più maturo Mamma mia che sto zitto Eh non sai parlare Meglio che stai zitto Si Attento Eh lo sapevo Eh lo sapevi però Non hai fatto niente Ma guarda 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 Ma porca Eri paralizzato dalla paura Attento Io ti avevo avvisato però Quanto stiamo Non mi ricordo Tanto a poco Tanto a zero Cazzo ti ridi Pensavo fossi un clown Per quello stavo ridendo No come fai tu No non ero sul jet No No Non ero sul jet Ma non era mio quel jet L'ho rubato Attento Ah Ma non eri un maestro In run and gun Scusa Poi compri le shard Cazzo con il lavoro che fai Ma hai chiamato i pompieri Per il tuo bruciore di culo Mannaggia La madonna Mi sto bestemmiando Ma se ti sentono I tuoi genitori poi Ci sono Ci sono nemici di destra Che mi Mi sparano Tu Mi spari Eh ma anche a me Ah quindi Fai anche il video Ma mi autorizzi Giustamente si No no Puoi farlo Ah ok Tanto C'è io Ah che cazzo di pochino di merda che sei Hai preso paura eh Perché distruggi i miei veicoli personali scusa Non posso Adesso ne pagherai le conseguenze Ah sì sì Eh sì Come adesso hai visto Queste erano le conseguenze Che cazzo di pochino Impugnavi il cecchino No assolutamente Cosa poteva essere da quella distanza Secondo te Ma infatti Io non ti ho visto che Vabbè Eh se laghi non è mica colpa mia Ah sì sì Guarda laggo Eh sì sì E meglio se non parli guarda Sono preso da te Sono preso da te Dove cazzo stai? Ah l'importante è vincere Volevo vincere Ma Eh l'importante è divertirsi giusto? No Eh aver ti fatto una kill Giustamente Fan Upton è così forte che È già importante avergli fatto una kill No non sei forte Come no? Ti faccio vedere la carta d'identità Guarda che c'è scritto Luca Forte Dai sei un maestro in Run and Gun Non eri un maestro in Run and Gun No scusa Che punto brutto che siamo andati a scegliere Tanto lo so che tanto Vabbè Io ci provo Dai che la mia Dai però Ero vicinissimo Dai Non puoi farmi Non puoi cadermi in sti errori Dai Signora Dai Ma com'è possibile? Ma chiudi sto cazzo Di bocca di merda La chiudi? Non sei né fido né niente Se continui a barbettare Barbettare E sono io che sto barbettando eh Sì perché parlo dialetto e poi Tu mi correggi E non parlo di dialetto Sennò si capisce Gna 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 Porco Che bello Spon Sei stato proprio fortunato Che scarso Che scarso Solo questo Sai dire? No Ho detto tante altre cose In questo In questa sfida Esci fuori dai Eccomi E se vuoi dare molto a te Eccomi qua Hai fatto in tempo a vedermi O sono stato troppo veloce Se vuoi rallento No no Ti ho visto Ti ho visto Un po' Ho visto l'autofaccia di merda Sai che ti stavi guardando Allo specchio allora? Guardi che siamo distanti eh Adesso Ma vuoi colpire i cartoni Ma ho ucciso la polizia È più pericolosa la polizia di te Attento alla polizia Mi stanno invitando Mi stanno invitando Nei parti Mi stanno invitato Sono puzzolenti i loro parti Eh come Vabbè Come te volevi dire giusto Dai vieni Sì arrivo Ma tu sei coglione Oppure ci fai Oppure sei nato proprio così Ma anche se fossi nato Sarei appunto coglione La domanda dovrebbe essere stata Ma ti impegni a esserlo O ci sei nato No Io ho detto Ci sei diventato Ci sei O ci sei nato Ti ho detto Non metti a correggere Troppo Che poi il tuo cervello Si surriscalda Con gente come te Sicuramente Ops Aspetta Killami Dai Oh Ce ne hai messo di tempo Eh Non ti ho voluto fare un handshot Non ti sparare Ho detto non sparare Scusa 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 Ma porra Ma non eri fortissimo Run and gun Scusami Ma sei col fucile a pompa Per caso No No proprio per niente Che ti ha impallinato Compare solo quando Vieni ucciso da un fucile a pompa Ma dettagli Non fa le capriole Eh cavoli Non c'è le capriole moldate C'è le capriole moldate C'è Eh si Perché non so Mica state patchate Due anni fa Le capriole moldate Su ps4 No non laggi No non laggi Lo so che non laggo Infatti fiume Ma non si usano le coperture in run and gun Ma dove cazzo Hai visto Sono Incredibile Dai ma eri forte in run and gun Scusa Ma come Come ti sei suicidato Con un colpo che mi uccidi Non ho capito il motivo Ma hai sentito parlare degli headshot Va dove le pare Carabina Con sta mira Non si usano i razzi Non uso i razzi Mi senti? Sì Mi raccomando Non utilizzare i razzi E anche tua Temporo di canno mi sembra No Non laggavi Non laggavi Cavolo Qua sono bene È scarso Ma perché spari? Non posso sparare Non bisogna sparare Ha una nuova regola Non si spara Ti ho ammazzato Con le tue stesse bombe adesive Che pro che sei Ho usato le bombe adesive Sei un pro Guarda Che cazzo fai? Ma usa le armi Quella non era un'arma Scusami Dai hai due minuti Per recuperare Hai un minuto Per recuperare 21 23 kill Scusa Ma non eri un fenomeno I run and gun Dicevi Fenomeno Fenomeno Non avevo mai detto Che era un fenomeno Che ero forte sì Ah sì Sei fortissimo infatti E che ero forte Non esporre Non esporre E ciò Tumeno Non esporre Non esporre Non esporre Non esporre Dicevi